أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول والرسول وللمؤمنين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Bien les responsables ou bien les grandes personnalités et gourou han nyama lambani e fa wa ba sunna qatire ke nan fanto gara yibias akai komi no mo kui quartier mo ya no nani na kambe ayara fe na ke alin tan wani mosque da bara nali asa sunna qatire no nyama to enum bon fi marché nan wala inshallah bin sun gore gayon ala na kan yura sone ya rabe afamu mene dide akola manani siga masuna qatire da mo gobiri ratu mo gobiri na mo sunna qatire wono naso to betu akhattalu afa kafu ma yi ala khalifa la yakui fa to tayna ayura bala khalifa la na to tambirin batuna ra wonyira hadi wonke qole na hanka na kaji batuna ana tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr ala man yati samaliki khayma ikhburu tuda الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات ومن شر الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا مولانا من الشاهدين اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم آمين وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين آمين اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات والدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن آمين وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو زغ اللسان أو وقف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان فاكتبه منا على التمام والكمال والمحذب بكل الالحان امين وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع العذاب القلب واللسان امين هب لنا به الخير والسعاده والبشاره والامان امين محمد يا رسول الله
ana hanna gira ha kunyi ma atawu mai ko nan nana to na mara gilko na tawu mai ko nan na kikifu an kirin na ma bidije allo on to bidije votema adama de ha kharji adama de ha fuye adama de ha yalai fe na kan birin gir adama la lamma ana kan wali kikifu an kirin ku na votema yake ko nan dito ko ya mara giri ko ya nara parce que alquran agundi biri kel fi fatiha ma do rabbil nasra akil ala min ya am khafun sira mai ko ya modeli nan ku afas billahi al maful wala ga wala ma wala ga humbe nana to na mara giri ko ahana degré ma ala wal humbe na gaira ba ma ku na ga modeli matanga naki na sabu na ala na rafa atan ko man su bande ara fi sakite wul kirembe logo kumbe formera mo ha imam formera mo ha conseiller formera mo nyahalen ne mo hala tantuhi ala ha fidi mo be yalangira simayara mo ha misidi mo ha sabu fangi soto na hambera nyomma mo be en tout cas afinde mo be nyala nginana wengi bebe montagnira na hamfanam cette nuit selon le Coran, Dieu dit Khayru min alf shahr. C'est une nuit qui est meilleure que 1000 mois. Et ça veut dire que une seule nuit qu'on appelle Laylatul Qadri est meilleure que 1000 mois. Et 1000 mois est égal à 83 ans et quelques. Mais d'adoration. Une nuit d'adoration. N'importe quelle sorte d'adoration. Ou c'est la lecture du Saint-Coran, ou c'est les prières, ou c'est les invocations, ou c'est les noms exaltés de Dieu. Donc, c'est ce que Dieu a indiqué dans le Saint-Coran pour le prophète Mohammed, qui a une longue histoire. Une nuit qui a une longue histoire.
Et quiconque tombe sur cette nuit d'adoration pas passer la nuit dans le lit, mais dans l'adoration, a une récompense de plus de 83 ans. Dire maintenant que c'est la nuit du destin, non, le destin, ça c'est déjà fini avec Dieu. Dieu avait déjà destiné le monde dès après la création du monde. C'est-à-dire la connaissance des anges, c'est par an, de la connaissance de Dieu. Et cette année, par exemple, de cette nuit de destin d'aujourd'hui, Laylatul Qadr, jusqu'à un an après, une autre nuit de destin. D'abord, c'est une nuit que chaque musulman souhaite avoir en termes de bénédiction. Le jour n'est pas connu. On l'a mis entre les 10 derniers jours du mois de Ramadan. Mais les musulmans, dans leur calcul, selon le Coran, plusieurs ont estimé que ça devrait être dans la nuit du 26e au 27e jour. Et à l'occasion de ce jour, les musulmans se réunissent, en tout cas en République de Guinée ici, pour bénir ensemble, prier ensemble, faire en sorte que chacun ait une bénédiction ou souhaite avoir une bénédiction de Dieu ce jour. Donc l'intention est de rendre grâce à Dieu, de remercier pour son bienfait, souhaiter que nous ayons tous les bénéfices, ou du moins voilà, chacun cherche la récompense auprès de Dieu ce jour pour que le mois jeûné soit accepté et que ce jour soit un jour pour nous tous en récompense par l'Éternel, le dernier jour, Inch'Allah. Un principe du mois de Ramadan, le partage. Dans l'objectif de ce partage, nous au niveau de la commune de Matam, on a décidé d'aller cette année auprès des populations à la base, partager le repas avec eux, partager les moments de prière avec eux, que les populations aient leurs responsables près d'eux, que nous soyons aussi près de nos populations.